Leading and Empowerment Through Culture and Sports. Amo ini it tema hit ginbubuhat nga 2019 City Meet hiton Borongan City Division. Ini in tulo ka adlaw nga aktibidades nga nagtikang yana nga adlaw, Oktubre 28, tubtob ika-30 yana nga Oktubre, ha Eastern Samar National Comprehensive High School. Syahan nga adlaw kanina han alas 7 han aga, gintikangan ini hin usa nga parada palibot ha sawang ngadto han ESNCHS grounds. Sinundan ini hin opening program, kon diin gin-welcome nira BCAA President Elden Fuentes ngan DIC Host District Alodia Badilla iton mga bisita, coaches, officiating officials ngan mga athletes. Pinangunahan naman han Division Superintendent Bernardo Adina an raising of City Division banner. Nagkamay-ada naman gihap Solidarity Conference para han officiating officials ngan coaches para han pagpahibaro han mga rules and regulations han kada sporting event. Pagbubuhaton naman iton Search for Mr. and Miss BCAA hit alas 7 hit gabi ha ESNCHS Gymnasium, kon diin an kada district in may-ada representatives. Ini nga tulo ka adlaw nga aktibidades in may-ada duduha nga kategorya, amo an elementary ngan secondary. Ginpartisiparan naman ini hin lilima nga district hiton syudad han Borongan. Ini gihapon in pagpili para ha marepresentar hiton Borongan City District ngadto hiton EVRAA nga pagbubuhaton ha Tanauan, Leyte. Tikang didi han syudad han Borongan, Angela Lagrada, Eastern Samar News Service.